Dolamara Ward Number 1 ang jok tok biarong arat towar kimisen kavya jok kacheleng kisum. EPHLC amai phu JI kathar me thang pen thur phlutsi hidi sok ki asai ke claim arada tuma phan ning ke parungdun. Umla Pheralong Education Awareness Joint TGC Meet amai ke paman. Kardong bini prime time berta long pen nilisangpi marvelous rong parpi nonar jik tha berta angton pen. Non ke chari bom kar benglong BJP pen mai thayalong ke pache thang ke development piklopusi ningche pon bom lo. Sidame non rat ka chalengji towar ka ve pen si kisung chetong nang bom lang. Lason si Duar Bagari constituency angkang Dolamara ward number isi ang jok tok biarong arat tu mabangke barla porlote aning kanwang sitame inghan player voka towar lapen ningkreng apolote adug tok mon atowar si cheleng dunang bom lang. Duar Bagari Dolamara arat pen BJP aphan vote ki pi pen ke pahai ale ke longpu kachini ji ke rong arlo towar pa ik thinglote lahenlo rada ki sung pen ke pa jok lo pusi lakhapo. Bonda non ke BJP pen rada phan thang natta kaching thur amu puge theglong le pusi Duar Bagari Dolamara arat pen ke jong pon lo. Dolamara ang jok tok bia rong rong trok arada phan RCC dolong nangkim piason te rada tum pen sitame tim kar beng long arada phan ning ching samji pusi ning je pon. Ngabam ta ve pin na ha men tu beni da towar pini sang tinang ge thok pi ta ho konani boson karwar wak da ka son karwar na bonai pi ta ho la hai ge theklong le pin na sarkar pen na hen bang ke ene ni tungrong adon chirung pen la rong en sangti ke thok mute ningkan si dolo non ke ningkan trok ko pare long ke ateng han sai di ka chelat ti pini siksak o la tim ka beng long putung han chuning ri jang tung bang la lo rong kinang sot ke mi lang tuwar te ma non ma mi bang ke du tang ko ta lang ave tuwar ave kisu giun ini tung peja i pen si ja dalamara an PJ pensi ponang non antami. La ke abosor do olo hani litum da thegen de ko adam bosor be ne ke do rong lo la ho. Ningkan thoro bang dukuma. Soselo. Soselo di. Acha nang tum la ana ningkan lo nang tum dak rong chukin nang tum kedam ke bang tuwar lapuson lok nang tum ningkan bang ta lapuson dong kedam nang lo. La puilo ke do kedam siksak pik to wara ve la pen lang ble lang thenga holin litum ke hiti borwa ke du siksak o. Dolong ka biya po. Non ladak misono so ladak nang dukok sila so dolong suon takibi. Nilitung kedam siksak. Oh kedu kedam usmala school kedam sitala son lo nilitu adim ke. Non ke bai do rep lo he. Apipia popo tum chethan po sitame inghan pe ne mati. Nang litung ta theglong lo ana tuwar ke no lapuan dala son lo adon ta do o. Sitame kedu kita kadim ta siksak oh nilitum ke tuwar kabi pena jo lang te non bonai bom lo he sita dolong abang ke nilitum ke men tu peneta long de ningkreng lo te la che ka dolong lang kom cho lo mati che ka dolong biroi roi po lang a the lo te pon de. News report Karbiang Long Live. Hidia sai katiki asaya mo ke claimara tuma phan aning ke parungji phan ke mat hapen inut IAS retired jai kathar amit hangamat hidi sundunsi sokke asai kedeng Pinila khain koiraisi Borjan MEC constituency Lakhijan hawaralong APHLC asong atum thurpak pen hidi sokke asai ke claimpon Ilikar biaso karbag aso tumke sai katiki pensi hem episode so phan kachelana ipu penajok inut IAS abang phumate officer pu claim data phisetame amit hang thurplutsi hidia sai ke claim ke japon ke manghume me binam ilitum non owe kimia tum sitame isi kacharli dunang ji ke nanglia jadar pu claim sitame methang kicholong ji phan ke sai cho claim vek nangji APHLC asong atum sitame party campaign aparta prek jam asai tame do desang se claim pon bom dam bom sido
lapen kebang jiarni hunger strike sitame do ponsi 125 amendment aput hakta modified vek nang ji pusi lamthe pachini pon la 125th amendment ke la ke modify nangi pulo tangte haladak article 280 paragraph 3 subparagraph 1 along haladak union government state government pu hadadak ke tokdo haladak si ilitum autonomous state pu haladak tok dundet nangi union government state government and autonomous state pu hadak tok dundet nangi athema article 275 long si autonomous state 2 article 244 alam hadak si ke tok do lapot la si 275 yung si ili enante ilitum autonomous state ke long ji ining ke thedo seta 280 long ke article 280 long ke hadake autonomous state alam tokte hadake itum hanang pipeder pohala bange six schedule ke ankang thera sonpu jotson beki po alam ke radaphan pangneksoi nang pu phancho ate hada ke tokdo autonomous council pulote longli arona bangke state sarkar tumpen jakong isivet lopusi ke tok do pusi jai kathar pen ningje pon six schedule ke ankang ther po bangke lake munit phan pangneksoi nang po phancho na lage niliama tha he lage serious alam gali jotson beta la munit pang next soy na po phancho na athema la six schedule long ke tok do long le matters ke di the matters of land and revenue is equal to the state government ko da tok do state government pulo tangte ladake ke autonomous council pulo hada ke tok do ante lo autonomous council pen state government chi homan lo ke ante anle ko si kang duk wok pu meilang yang sila ta induk wok pulo te state government ta induk wok pulo ipul ligi punang po hala governor bang kroy credit titi hedi binong lata ke kroy kreta no man ke kroy kreta council si lo ke lota article 163 pensi lo wrong titi lake ituma alo kali lake ituma phan kali lake council phan kali lake council ke six schedule para 20 BB pensil lo BA pensil lo nangji alang litum pia polo paragraph 20 BA pen pia polo lo hai hedet council tum ke lo hai he theke lo det lo te ala governor bang sohid det pogadi hala sohid det na puka phere lo puya athe sohid det lo te ala BJP high command tum la tum phan ing check pick pon ke lo puya nang tum karbia khai ta ka chepe du puya karbia khai avid det nai punang putang bom le pupoyo alam bang bali bathar pen projenterang karbiang long live pini jakong niphai inkoira sirkep arni chinthonga hawar umlap he rank sibon stadium along education awareness join TGCMI kepadopo bangso mai long chinthong MEC avijit kropen chepatir pi ponsi ke doan chinthong hawar along lo than bang lapen TGC doan pangrum si pini umlap he rank sibon pathwa klam along ke do rank sibon stadium along kitchen garden agriculture kheti ke claim aseki ke pi pon padu Lapuson se Chinthong constituency MEC aro toklang kacharli asai hem doan lo than bang phantami a homtin school along tami kacharli asai hem along kitchen garden mate biribi thung along ke e karche asai ke klemi ajaton pipajer pot lapen Chinthong constituency aro toklang kacharli asai hem doan pen upper Chinthong Rongnagar LP school hello lo than bang manushrai alang li ke than kachepaduk thek lapen students ke ongnai pu anong ichitame pipajer pot lapen Chinthong constituency arlo abarim nai than bang bangkre throgatum retire atuma phantame memento anongi pipajer pon pinila bangso mailo agriculture asayamo ke claim ji aphan seke ki pipon along agriculture department pen nangche tongdun lapen sami hunmili han se pi pen ke me senato war mate hawarara raphan isi warsai ke me alam tame than pachini tekang Chinthong mate mini homosti andaran LP school teacher atum hanan ningkan isi pen mili phong hang hang anikan lang to ini laso introduction do tum LP school teacher atum andan PPC school long kisu do kabi hale kacethan la pen isi bangke kitchen garden school tim tanon jo semarni ma tum
claim poni hala so puthak sunan ni tum pini ban ka san bante ni tum da government ben kenang de lo hok lo MDM asang han pen pen ang to na wisdom ni tum da chinthong bang ki sumar to pikri lapen aja kau sumar tum ki school pa dundi po hembiru sita an ki chopor ke to duk ta tu hale sumar mata damui ki pungo dari lasi han lahai dodi po ke lapen ha bojara han nam ni pen dak chinthong ma ken non mar ki tum ki organic a ho musi ong po lasi school along temenon organic matela kitchen garden Charlie ne hi mate thane hi pusi pinda agriculture department pen wanglo lapen social activist atu mata wang mada lede itu sonsila so kitchen garden kabonang mate semani hala so pana training kipi panta lapen nili homosti long bangke nona bangke kitchen garden balang ke school tin tal ke claim back na po lapen non tarik si penote isia NGO pilo hala hon milihan CP buat tumakan hal tuman isi ni project pilo ze a school tin dame alang litum dam si kitchen garden se mar dam po lapen students atu men selang tum cerap ceto po parents atu students atu masila alang litum si ot po lapen ada kitchen garden se mar dam po lapen nili homosi lo bangke a school tin pustame irui pene pom mate Saturday ani bangke inso patum phan pulote beleng ki hijab ki hal he bang pilo pathan pon po Saturday ani bang ke lapen swalo tuman ke la therang ke kelas ba pathan pon po ang to na school la lower primary phandat lower pilo aparanta do high school anta dake pathanet po nili homosti long lapen pinya ko isia program bang ke lake retired teacher atu makan karchon nai alang litum kwana ningkan pikap tu lajar tu midak cintong long lo kan pe kacepat duk lu natung pinian bang ke alang litum ka retired lo lasi pini total 16 teachers atu mang pini retired. News report Karbiang Long Live. All India Football Federation pen ke patir pi Junior Girls Football Championship surihini ra inkoi ra pli pen inkoi ra pho bahalong Assam Aparman Karbi Anglong District pen bang ke thomatum pathudun po Karbi Anglong along pen Football Academy ke thenai lipute Kasa FCC henlo bang solong football ke charlie mu maratum penangana kang tu yang deng ke liduna phai do pik tanglo Lason si Kasa FCC coach Horening Tipen Mumar Tumaphan Kethan Kachepaduk Pen Non Sitame Asama Parman Karbiang Long Pen Bang Kethomaing Juratum Pathudun Longpong All India Football Federation Pen Kapatir Pipon Junior Girls Football Championship Surihini Rankoira Pli Pen Inkoira Pho Baha Belgaum Karnataka Long Kepathu Ponjia Long Karbiang Long Pen Asama Parman Kapathudun Longji Atuma Men Lake Serbika Terangpi Rengmi Ring Tipi Lapen Shivani tipi atum hello. Labang so bang ke thomaing jur atum tame Kasa FCC along coaching ke atum pusi birta long pon. News report Karbiang Long Live. Tanda pini prime time birta bang ke lapon se kang tonik lo domi thak me Kardom.